Паян Ҫӗнӗ Шупашкар сучӗ 26 тата 19 ҫулти арҫынсен тӗлӗшӗпе приговор вуланӑ. Вӗсене васкавлӑ пулӑшу санитарне тапӑнса ун сывлӑхне сиен кӳнӗшӗн айӑплаҫҫӗ. Следстви тата Ҫӗнӗ Шупашкар хула сучӗ палӑртнӑ тӑрӑх, 2019 ҫулхи ҫу уйӑхӗн 26-мӗшӗнче 18 сехет те 30 минутра васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн бригади Ҫӗнӗ Шупашкарти Советски урамӗнчи 14-мӗш кил умне пырса ҫитнӗ. Икӗ ӳсӗр арҫын машина умӗнче тӑракан санитара пуҫӗнчен ҫапса амантнӑ та вырӑнтан тарса ҫухалнӑ. Судпа медицина экспертизи ирттерсе арҫыннӑн сывлӑхне сиен кӳнине ҫирӗплетнӗ. Икӗ ӳсӗр арҫын машина умӗнче тӑракан санитара пуҫӗнчен ҫапнӑ та тарнӑ. Судпа медицина экспертизи ирттерсе арҫыннӑн сывлӑхне сиен кӳнине ҫирӗплетнӗ. Васкавлӑ пулӑшу машини ҫинче видеорегистратор ҫакна ӳкерсе илнӗ. Видеона интернетра кӑларнӑ. Ҫак пулӑм халӑх хушшинче питӗ вӑйлӑ шӑв-шав кӑларнӑ. Кӗске хушӑра арҫынсене тытса чарнӑ. Следовательсем вӗсен айӑпне ҫирӗплетнӗ, хӑйсем те айӑпне йышӑннӑ вӗсем. Арҫынсем иккӗшӗ те ниҫта та ӗҫлемен, халиччен те судпа айӑпланнӑ пулнӑ. 26 ҫулти арҫынна 9 уйӑхлӑха, 19 ҫултине 11 уйӑх та 20 кунлӑха ирӗкрен хӑтарма йышӑннӑ. Асли ҫак вӑхӑтра ҫирӗп режимлӑ колонире, кӗҫӗнни колони поселенинче ирттерӗ. Приговор хальлӗхе вӑя кӗмен-ха.